Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi wahdah Wassalatu wassalamu ala man la nabi'a ba'dah amma ba' Saudaraku yang kami muliakan Kembali Kita mengingat akan Larangan Allah subhanahu wa ta'ala Kepada kita semua Yang sangat Dan amat besar dosanya di sisi Allah Subhanahu wa taala yaitu kesyirikan. Oleh karenanya Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada kita semua akan dosa ini yaitu syirik. Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan Ala unabbiukum biakbaril kaba'ir maukah ku tunjukkan kepada kalian dosa yang amat besar dinanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. bala ya Rasulullah para sahabat bertanya, baik ya Rasulullah. Maka Nabi sebutkan salah satunya adalah al-isyraku billah. Berbuat syirik kepada Allah. Bahkan di petunjuk nabi yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Ijtanibu sab'al mubiqat Jauhi akan kalian tujuh dosa yang bisa membinasakan agama kalian Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan salah satunya al israq billah syirik kepada Allah subhanahu wa ta'ala Artinya Sahabatku yang mulia Dosa ini amat besar nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karenanya risalah ini, nasihat ini tertuju buat kita semua wabil khusus kepada kami. Ku takut terjerumus ke dalam syirik perhatikan sahabat yang mulia Khuzaifa ibn al-Yaman radhiyallahu taala anhu. Dia berkata, "Kan al-nas yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'anil khair." Dulu manusia bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kebaikan. Wa kuntu as'aluhu 'anil syarr sementara aku bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam akan keburukan makhafatan an yudrikani aku khawatir terjerumus ke dalam keburukan dan kesalahan tersebut oleh karenanya pelajari kenali tauhid karena dia musuhnya dan pelajari baik-baik kesyirikan itu sendiri agar kita tidak terjerumus ke dalam kesyirikan syirik yang kita kenal saudaraku yang kami muliakan taswiyatul ghairillahi billah fi ma huwa min khassaisillah menyamakan selain Allah dengan Allah fi ma huwa min khassaisillah di dalam yang sudah termasuk kekhususan Allah Subhanahu wa taala fi rububiyatihi baik dalam rububiyah Allah wa uluhiyatihi baik dalam uluhiyah Allah Subhanahu wa taala wa asma'ihi wa sifatatihi baik dalam asma' dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala semisal seseorang jatuh ke dalam kesyirikan di dalam rububiyah Allah Subhanahu wa taala seperti mereka yang meyakini kepada selain Allah Subhanahu wa taala hak rububiyah seperti meyakini makhluk Allah bisa mencipta menghidupkan dan mematikan karena mencipta dan menghidupkan itu adalah mutlak milik Allah Semisal contoh syirik dalam uluhiyah banyak. Seperti seseorang meyakini bahawa bagi makhluk atau kita mempersembahkan di antara salah satu wasilah atau bentuk-bentuk ibadah kepada makhluk. Seperti solat, puasa, doa dan yang lainnya. Padahal kita tahu doa nazar, puasa dan sholat itu mutlak milik Allah Subhanahu wa taala, tidak boleh kita peruntukkan kepada selain Allah. Semisal syirik dengan asma dan sifat Allah saat kita menamai dan mensifati makhluk Allah dengan nama dan sifat-sifat Allah yang itu sudah mutlak milik Allah Subhanahu wa taala atau kita menafikannya atau menolak yang disebut dengan tamthil wa ta'til. Ta Maka oleh karenanya saudaraku yang kami muliakan Jauhilah akan diri ini dari sebuah dosa yang amat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala yaitu kesyirikan. Nah, di antara bahaya kesyirikan yang mesti dan harus kita jauhi bahwa kesyirikan merupakan dosa yang tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala jika dia belum taubat taubati semasa hidupnya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak mengampuni dosa kesyirikan wa yaghfir ma duna zalika liman yasha dan Allah mengampuni dosa selain kesyirikan artinya jika hari ini kita jatuh ke dalam kesyirikan kecil maupun besarnya dan kita belum bertaubat di atas dosa tersebut maka jangan berharap kelak di akhirat ampunan Allah beda saat kita jatuh ke dalam dosa yang bukan kesyirikan semisal membunuh atau berzina atau mencuri kita faham itu merupakan dosa besar. Tetapi kita wafat katakanlah hari ini tidak di dosa membunuh, mencuri dan berzina dan kita belum bertobat. Tetapi di akhirat Allah masih berikan ampunannya kepada kita semua. Tapi jika itu kesyirikan dan kita belum bertobat atas kesyirikan tersebut. Jangan berharap kelak ampunan Allah Subhanahu taala dan inilah bahaya yang mesti dan harus kita fahami Allah tidak akan mengampuni dosa keserikan justru Allah akan berikan ampunan kepada selain keserikan seperti membunuh atau dosa-dosa yang lain. saudaraku yang kami muliakan lantas apa lagi bahaya yang mesti harus kita ingat selalu akan dosa ini bahawa dosa kesyirikan saudaraku dengannya seseorang diharamkan untuk masuk ke surga Allah Subhanahu wa taala bahkan jika itu kesyirikan besar. Dia akan kekal di dalamnya wal-iyadzubillah saudaraku. Oleh karenanya Allah subhanahu wa ta'ala mengingatkan kepada kita semua. Innahu mayyusrik billah faqad harramallahu alaihi aljannah. jannah Ya barang siapa yang mensukutukan Allah Subhanahu wa taala maka Allah haramkan atasnya surga. Oleh karenanya saudaraku yang kami muliakan. Jamkan akan dosa yang amat besar ini nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala jika kita hari ini hidup koreksilah amalan-amalan kita yang lalu apakah kita jatuh ke dalam kesyirikan kecil ataupun besarnya atau yang hari ini kita melakukan amal-amal ibadah koreksilah jika ada taubatilah agar tidak ada penyesalan kelak di hari akhir bahkan para ulama juga menegaskan di antara bahaya kesyirikan bahawa pelaku dan amal kesyirikan tersebut tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah katakan dalam Al-Quran. Walaqad uhiya ilaik telah kami berikan wahyu kepada engkau wahai Muhammad. Wa ila alladina min qabli dan kepada rasul-rasul sebelum engkau wahai Muhammad. Lain ta, la in la layahbatanna amaluk kalau sekiranya benar-benar engkau berbuat kesyirikan la yahbatta amaluhum maka akan Allah hapus amalan-amalan artinya saudaraku jika hari ini kita melakukan amal kesyirikan dan itu kategori kesyirikan besar maka nasihat para ulama amalan yang terdahulu dan yang terjangkit akan musnah dan terhapus di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jika itu kesyirikan besar. Namun jika syirik kecil maka dia hanya berpengaruh kepada amalan-amalan yang kita lakukan pada saat itu yang terjangkit kesyirikan. Sedangkan amalan-amalan yang yang lalu tidak akan berpengaruh. Artinya setiap amal ibadah seseorang jika terjangkit di dalamnya kesyirikan, Allah tidak akan menerima amalan tersebut. Maka benarlah Jika seseorang jatuh ke dalam kesyirikan Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan memberikan ampunannya kelak di akhirat Jika dia belum bertawabat atas dosa tersebut di dunia Allah subhanahu wa ta'ala di dunia tidak akan menerima amal ibadahnya Jika amalan tersebut terjangkit Penyakit tersebut yaitu kesyirikan bahkan Allah Subhanahu wa taala tidak menghantarkan dirinya ke surganya justru tempatnya adalah neraka Allah dan Allah haramkan surganya oleh karenanya saudaraku yang kami muliakan sekali lagi koreksilah di antara amalan-amalan yang sudah kita lakukan 20 tahun yang lalu 15 tahun yang lalu 10 tahun yang lalu Atau 5 tahun yang lalu Atau sebulan Seminggu yang lalu kita lakukan Adakah Kita jatuh ke dalam kesyirikan Besar atau kecilnya Tobatlah kita kepada Allah Sebelum Allah tutup pintu taubatnya Kelak Karena orang yang mati dalam kesyirikan Sekali lagi Allah tidak akan memberikan ampunannya Kelak di akhirat akan tetapi anjaman-anjaman tersebut Allah Subhanahu wa taala akan berlakukan kepada mereka yang belum bertaubat tetapi jika mereka telah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala maka ancaman-ancaman dan bahaya-bahaya tersebut tidak akan berlaku kata Allah Subhanahu wa taala kul asrafu ala anfusihim katakanlah kepada hamba-hambaku yang mereka melampaui batas-batas diri mereka. La taqnatu min rahmatillah, jangan kalian berputus asa. Inna Allaha dzunuba jami'ah, sesungguhnya Allah itu mengampuni seluruh dosa. Hatta kesedihan Allah akan memberikan ampunannya di dunia jika dia bertobat dan sebelum pintu tobat itu tertutup saudaraku. Innahu Huwal ghafurur rahim Sesungguhnya Allah satu-satunya zat yang maha pengampun dan maha penyayang Maka oleh karenanya kami mengajak kepada kita semua Koreksilah amalan-amalan kita Jangan sampai terjangkit dosa yang amat besar ini Nilainya di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Dengan kita bertaubat kepadanya Saudaraku yang kami muliakan Lihatlah tokoh-tokoh agama yang mulia ini Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana beliau sangat khawatir terjerumus ke dalam dosa ini oleh karenanya di antara petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau selalu berdoa dan mengajarkan kita untuk berdoa kepada Allah akan dijauhi dari yang kenamanya kesyirikan tentu Nabi amalkan doa tersebut dalam kehidupan sehari-hari dan inilah bukti Nabi sallallahu alaihi wasallam khawatir takut terjerumus ke dalam syirik. Di antara doa beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, "Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika wa ana a'lam." Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari kesyirikan sementara aku tahu Wa la a'lam dan aku meminta ampun kepadaMu atas suatu hal yang aku tidak ketahui. saudaraku yang kami muliakan. Dan bagaimana Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam juga sosok yang khawatir akan terjerumus ke dalam syirik. Allah katakan dalam Al-Qur'an Wa id qala Ibrahim ja'al hadzal balada amina. Ketika Nabi Ibrahim berkata, Ya Rab, jadikanlah negeri ini, yaitu Mekah, negeri yang aman. Wajanubni wabani anak Abu Asnam dan jauhi diriku dan anak-anak keturunanku untuk menyembah berhala berhala. Rabb, innahunna allatna kathiran min nas Ya Rab, sesungguhnya berhala berhala itu banyak menyesatkan manusia. Faman tabi'ani fa innahu minni dan siapa yang mengikutiku maka dia termasuk golonganku. Waman asani fa innaka ghafurur rahim dan orang yang bermaksiat kepada aku tidak taat kepada aku fa innaka ghafurur rahim sesungguhnya engkau ya Rabb zat yang maha pengampun dan maha penyayang Lihat saudaraku Bagaimana Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam berdoa kepada Allah Agar tidak terjerumus atau dijauhi dirinya Dari yang namanya syirik Wa jenubni wa baniya anak mudal asnam Jauhilah diriku dan anak-anakku dari yang namanya Beribadah kepada berhala-berhala Bahkan sahabat-sahabat Nabi Ridwanullahi ta'ala ajma'in Amat dikhawatirkan Oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Terjerumus ke dalam Perbuatan yang amat dahsyat ini Iaitu syirik Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam katakan Inna akhwafa ma akhafu ilaikum asyirkul asgar Sesungguhnya sesuatu yang amat Aku khawatirkan kepada kalian kata Rasulullah sallallahu alaihi As wasallam asyirkul asghar yaitu syirik kecil qalu wa ma huwa asyirkul asghar sahabat bertanya apa itu syirik kecil ya ah, Rasulullah maka nabi sebutkan arriya yaitu riya bayangkan saudaraku nabi sallallahu alaihi wasallam sangat khawatir terjerumus ke dalam syirik Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam begitu juga sangat khawatir terjerumus ke dalam syirik bahkan sahabat-sahabat nabi ridwanullahi taala ajmain juga yang dikhawatirkan oleh nabi jatuh ke dalam kesyirikan terlebih lebih kita wahai saudaraku tidak ada yang menjamin kita kecuali hanya Allah subhanahu wa ta'ala akan taufik dan rahmatnya kepada kita semuanya maka oleh karenanya saudaraku yang kami muliakan pelajarilah tauhid dengan baik dan benar dan pelajarilah kesyirikan jenis dan macam-macamnya dan bahaya-bahayanya serta hal-hal yang bisa merusak agar kita dijauhi oleh Allah Subhanahu wa taala dari yang namanya syirik bukankah sahabat yang mulia di awal kita telah sebutkan Khuzaifah ibn al-Yamani radiyallahu taala anhu kana an-nas di mana manusia yasaluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair mereka bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam akan kebaikan maksudnya mereka sangat antusias bertanya kepada Nabi akan kebaikan untuk mereka amalkan wa kuntu as'aluhu anish sementara aku bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam akan keburukan makhafatan an yudrikani kana aku khawatir keburukan tersebut mengenaiku atau aku terjerumus ke dalam keburukan tersebut maka oleh karenanya saudaraku mari kita berdoa kepada Allah angkat kedua tangan kita dan manfaatkanlah waktu-waktu diistijabahkan doa untuk kita mengadah dan mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala agar diri ini yang lemah dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari yang namanya syirik lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika wa a'lam wa astaghfiruka lima la'alam Ya Allah aku berlindung kepadamu dari kesyirikan sementara aku mengetahui dan aku meminta ampun kepadamu akan dosa yang tidak aku ketahui bahkan di antara petunjuk nabi kepada kita semua dalam doanya ya muqallibal qulub wa haizat yang membolak hati manusia sabbit qalbi ala tetapkanlah hati ini untuk di atas agamamu karena kita faham saudaraku Kesyirikan adalah tujuh dosa atau di antara dosa yang bisa mencederai, melukai dan merusak agama seseorang dunia dan akhiratnya. Sebagaimana Nabi mengatakan ijtani bisaba'al mubiqat. Jauhi akan kalian tujuh dosa yang bisa mendasarkan agama kalian dan salah satunya adalah asyrik billah. Kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala setelah kita berdoa ah kepada Allah dengan sebaik-baik meminta taufik dan rahmatnya dan maksimalkanlah waktu yang hari ini Allah beri kepada kita semua pelajarilah tauhid dan kemudian kenalilah syirik dengan macam-macam dan jenis-jenisnya agar kita dijauhi oleh Allah Subhanahu wa taala dosa yang besar ini Wassalamualaikum ala wabarakatuh muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain wallahu تعالى اعلم بالصواب